Cha-cha-cha. Tayo macha-cha. Love mo si baby. Love. Ki. Wow. Love. Love. O, kiliti mo, kiliti mo. Kiti, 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 kiti. Tigil, tigil, tigil. Wow. You love baby? Love? Hi, Sky. What are you doing? Not good, Shyla. Not good. Shyla, alis ka. Not good. Shyla, stop it. Kala ka talaga to. Kulit mo. Laki ng tiyan mo. Ipit na yung poon. Taba-taba mo. Hey! Teka na naman sa daddy mo. Susumbong kita. Pag nagsumbong na naman yan sa daddy mo, lagot ka. Susumbong ka sa daddy mo, Shyla. Stop it. Hey! Kiss, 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 baby, kiss. Ano yung ginagawa mo? Tignan mo yung ginagawa mo. Ano ba yung ginagawa mo, ha? Make sure hindi naiipit yung paa, ha? Hoy! Whoops! Kulit mo kasi. Tinadya ka ba ni Skylar o nahulog ka? Stop it! Stop it! Stop it! Okay, hamawa ka. Mahuhututu. Sky, tulog mo si ate. Push! Push ate, dali! Push! Push! Sige, agyat! Sige! Hey! Sa kabalik na kayo ng mukha. Ay. Ulang ko sa'yo, Shyla. Kiss, baby, kiss. Shyla, doon ka na nga naiipit si Skylar. Doon ka na, doon ka na, doon ka na. Hey, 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 hey! Hey! You're not listening to me, ha? You're not listening to me, oh. You're not listening to me. Tumalabang ka pa. Nasasaktan si Skylar. Hey! You're not listening, ha? You're not listening. You're not listening! You're not listening to mommy! You're not listening to mommy! You're not listening! Wala kasi ang daddy mo. Hey! Stop it! Shyla.